Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да гӧсьт тайӧ этнограф, фольклорист, филологияса кандидат Олег Уляшов. Бур лук, бур лун, Олег Иванович. Бур лун. Бур лук и бур лун, да. Олег Иванович, бӧръя кадас миян, ог тӧд, обществоын, странаын, гашкӧ, мирын даже весиг зэв лои популярнӧй тема тайӧ мифология, тайӧ кутшӧмкӧ колдовство ли мый, тайӧ гадайтчӧмъяс. Ставыс, мый йитчӧма кутшӧмкӧ, ог тӧд, мӧд миркӧд, гашкӧ, кутшӧмкӧ. Мӧд арӧскӧд. Да, да, да. Тӧдӧмлунъясӧн, кодъясӧс мортыс кӧсйӧ тӧдны, но оз тӧд. Мыйӧн тайӧ йитчӧма? Тайӧ кадыслӧн аслыспӧлӧслун, тайӧ миян культуралӧн аслыспӧлӧслун, мый тайӧ татшӧм? Ну, мыйкӧ, ме серти кӧ, быттьӧ мыйкӧ. Вот эм мортыслӧн кутшӧмкӧ вежӧр сэтшӧм мыйкӧ, лунся вежӧр, да? Логикаӧн олӧ сійӧ ставсӧ. Вот. Арталіс, мурталіс, шуис, вот тадзи колӧ овны, тайӧс колӧ тадзи вӧчны, и лоас вот ставыс зэв бур. А мукӧддырйи сэсся кадыс сійӧ неуна заводитӧ пыркӧдны, вот вежсьӧ. И сэки сэсся быттьӧ логикаыс оз нин отсав. То есть тэ чайтан, кутшӧмкӧ планъяс вӧчин, мыйкӧ вот тадзи кӧ вӧча, лоас тадзи. Вӧчин ставсӧ зэв бура, но мыйкӧ боксянь пырис, торкис, дзугис, тэнад ставыс киссьӧма. Вот сійӧ быттьӧ мыйкӧ мортыс корсьӧ помкасӧ. Веркӧсас быттьӧ мыйкӧ мӧвпъялӧ сэтӧн рыын моз. Вот миян кыдзи мыйкӧ это революция водзын, да? Революция водзын, революция дырйиыс миян быдсяма пӧлӧс мистическӧй обществояс вӧлісны, да, локтісны кыськӧ мыйкӧ Индияысь, кутісны вайны мыйкӧ сійӧ жӧ Рерихъяс, мыйкӧ теософскӧй обществояс лоисны, да. Сэсся кыдзкӧ вӧляникысь сійӧ неуна чиныштіс быттьӧ. Но шуӧны, мый вот религия вежисны, суевериеяс мыйкӧрисны миян советскӧй власть. Но сійӧ мирас ставыс вежсис. То есть теософскӧй обществояс кыптывлісны, и ставнас мирас, эз сӧмын миян Советскӧй Союзын, шуам, сійӧ сэтшӧмыс лоӧ. Кыдз Советскӧй Союзын быттьӧ, вот, шуӧны, тайӧ мракобесие, тайӧ колӧ овны мыйкӧ. Статья жӧ вӧлі, ставсӧ, да? Арталӧмӧн. Статья серти жӧ. Да, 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 ставсӧ арталӧмӧн, план серти ставсӧ, вот мыйкӧ. Вот. Сэсся кутшӧмкӧ кадъяс воисны, коллективизация кадас мыйкӧ заводитчыліс, вот сійӧ 27-ӧд, 29-ӧд, 30-ӧд воясас тоже сэні. Сэн миян, шуам, Комисьыс кӧ видзӧдлыны, чужӧны кыськӧ вот сэтшӧм мыйкӧ быттьӧ, но он шу, мый православнӧй или мый, или мыйкӧ кутшӧмкӧ христианскӧй, или, ну, секта манераяс, да, миян бур висьталысьяс, бур сьылысьяс, да, мыйкӧ Мысын, Пожӧгын миян, шуам, Усть-Куломскӧй районын сэні. Мыс, Пожӧг сэні вӧлісны мыйкӧ дух пыр аддзысьяс. Вот локтӧма Степан Ермолин Печора вылысь, мыйкӧ ветлӧма, вайӧма сійӧ, висьталӧны. Кык мешӧктыр книга, комиӧн ставсӧ гижалӧма сійӧ, ставсӧ мыйкӧ быттьӧ, но видзӧдӧма пӧрйӧ сійӧ кутшӧмкӧ христианскӧй быттьӧ, но, гашкӧ, евангелическӧй мыйкӧ, евангелистъяс тайӧ эмӧсь, вот наяс сяма, наяс манера. Но сэні кыськӧ быттьӧ бергӧдчӧмаӧсь сійӧ воддза исихастъяслань, вот, православнӧй мыйкӧяс, христианскӧй культураяс вӧлісны, шуам, исихастъяс, да. Эз сӧмын, шуам, вичкоӧ ветлӧдлыны, юрбитны да, вот, асьнысӧ мыйкӧ грексьыс, быд лёксьыс, быд мыжсьыс видзны, а наяс молитвасӧ лыддьигӧн вӧлі пырӧны трансӧ, шуам, трансӧ пырӧны и заводитӧны висьтавны, вот, кодкӧд мый лоас, кодлӧн мый, сэтшӧм быттьӧ мыйкӧ гадайтчан манерӧн ли мый ли, вот сэтшӧм. Но вот тайӧ жӧ кадӧ на христианинъяс. Да, да. Вот Пожӧг, Мыс сэні мыйкӧ неуна скӧрӧдумъяс босьтышталӧма вӧлі быттьӧ мыйкӧ сэні. Вот сэні, вот, дух пыр аддзысьяс. Найӧ сьылӧны, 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 вот сійӧ лыддьӧны, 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 сійӧ кутшӧмкӧ здукӧ пырӧны, вот сэтшӧм состояние, вӧлӧмаӧсь торъя мыйкӧ кутшӧмкӧ йӧз, висьтавлісны мыйкӧ ӧтикӧс-мӧдӧс. Вот. Найӧ сэтчӧ пырӧны, заводитӧны кутшӧмкӧ мыйкӧ аддзыны Богородицаӧс, мыйкӧ вежа кутшӧмкӧ мыйкӧ. святӧйяссӧ, Енкӧдыссӧ сёрнитны, юасьны, сійӧ висьталӧ ставсӧ. Вот мыйкӧ война кадас ветлӧдлӧмаӧсь на дорӧ, юасьӧмаӧсь, кыдзи вот сэтӧн мыйкӧ миян пиян ли, мужик ли, кыдзи сійӧ ӧні, мый. И найӧс вӧлӧм висьталӧны, вот сійӧ ӧні госпитальын, сійӧ вот ловъя, ставыс бур, сійӧ вот абу нин локтысь, шуам, да. Вот сэтшӧм мыйкӧ зэв ёна ветлӧдлӧмаӧсь, и, но миян способыс ӧтик. Заводитӧмаӧсь сэтшӧмъяссӧ босьтавны, кыявны и пуксьӧдавны. Репрессияяс. Вот, репрессияяс, да. Вот мыйкӧ сэтшӧм. Интересно. Вот сійӧ кадас. И миян ӧд, вот шуам мыйкӧ, советскӧй власть киссис, да. Вот, дугдім коммунизмлань мунны, 90-ӧд вояс, 90-ӧд воясӧ петӧны быдсяма мыйкӧ, эстӧн Кашпировскийяс, Чумакъяс, мыйкӧ ещӧ кодъяскӧ сійӧ кыптӧ, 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 быттьӧ бара кутшӧмкӧ мыйкӧ, вот. Олӧмыс шыльыда муніс, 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 друг джӧмдіс, и он тӧд, кодарӧ мунны, да? Вот кор он тӧд, кодарӧ мунны, тэныд оз отсав сійӧ вот мыйкӧ лунся вежӧрыс, сійӧ колӧ войся вежӧр или мӧдарса вежӧр. Сійӧ вот кутшӧмкӧ мед мыйкӧ вариантъяс корсьны. Сійӧ гадайтчӧм кодь, вот шыбитін тэ шек чукӧр ли картаяс шыбитін, да? Кыдзи картаыс петкӧдліс, вот шуан, вот, ага. И тэ сідзи вӧчан. Вот, да, картаыс шуӧ тадзи, или шегъяс петкӧдлӧны, вот тадзи колӧ вӧчны, вӧчам тайӧс. А тайӧ, гашкӧ, мортыслӧн нӧшта вот сэтшӧм, сійӧ, но мортыслысь оз кӧсйы ас вылас босьтны, кыдзи шуны, ответственностьсӧ ли мый? Сійӧ мыйкӧ, мортыслысь, мен кажитчӧ, вот сэтшӧм психикасӧ неуна мыйкӧ видзӧ быттьӧ сэтшӧм сійӧ система, сійӧ механизмыс. Вот кор мортыслӧн ставыс мыйкӧ тункы-бенкы быттьӧ ылӧсас разалӧ, размунӧ, мед мортыс эз размун, сылы колӧ кутшӧмкӧ мыйкӧ вариантъяс. Да? Вот зэв уна вариантыс, он тӧд, кыдзи мый вӧчны, и мед мыйкӧ асывсьыс сійӧс шыбитны, но шуны, вот тайӧ Енмыс меным индіс, да, или кодъяскӧ мыйкӧ мӧдарсаяс, родительяс меным вӧтӧн усисны, вот найӧс индӧны вот тадзи вӧчны, да, туйсӧ. И вот сэки мортыс сійӧ бӧр быттьӧ веськӧдчывлӧ мыйкӧ тайӧ лунся вежӧрланьыс, шуӧ, вот тайӧ меным индӧма, тайӧс и вӧча. Вот сійӧ быттьӧ мыйкӧ, ну, теория мыйкӧ больших чисел, теория там случайных чисел, вот сійӧ сэтшӧм манера артмӧ. То есть случайнӧй числоясысь тэ бӧръян ӧтикӧс и шуан, мый сійӧ правильнӧй туйыс. И сэтчӧ мӧдӧдчан. И сэк некутшӧм тэнад мыйкӧ, ну, быттьӧ некод пытшкад ангелыс да бесыс оз торкны, да, Енмыс омӧля оз тышкасьны тэ пытшкын, оз вензьыны, тэнад раздвоение абу, мый сійӧ шусьӧ, когнитивнӧй диссонанс абу. Вот, тэнад индӧма, вот карта шыбитін, тэ тӧдан, мый вӧчны ӧні. Предначертано, кыдз шуасны. Ну да, и вот сійӧ отсалӧ, вот сійӧ сэтшӧм мыйкӧ, эм быттьӧ логическӧй мыйкӧ туй, да? А эм интуитивнӧй, инсайт сэтшӧм. Вот тэ дыр думайтан, думайтан, думайтан мый йылыськӧ, и тэнад аслад вир-яйыд нин сійӧ индӧ кутшӧмкӧ мыйкӧ, вӧтын, шуам, да? Вӧтын усис, вот тадз колӧ вӧчны. Да. Вӧтын усис, ага, вот татшӧм кутшӧмкӧ образъяс петісны, сійӧ шуис, вот тадзи колӧ вӧчны. И тэ сійӧ бӧръян сійӧ туйсӧ быттьӧ. Он вежӧртӧмӧн мыйкӧ логическӧй кутшӧмкӧ йитӧдъясӧн да мыйкӧясӧн. Сэтшӧм кузь туй коллява, веськыда мунан, да? Вот, инсайтӧн тэн петіс сійӧ образыс, да, раз сэтчӧ мыйкӧ. Но шуӧны, да, шуӧны знаки, да? Аддзыны знаки, да. Но сійӧс позьӧ кыдзкӧ велӧдны асьтӧ тайӧ аддзыны знакъяссӧ? Гашкӧ, миян быд лун, быд воськов вылын кутшӧмкӧ знакъяс, но ми ог аддзӧ найӧс. Сійӧ, ну, кодсюрӧлӧн эм сэтшӧм мыйкӧ, но сэтшӧм быттьӧ мыйкӧ психикаыс пограничнӧй, эм сэтшӧм йӧз чужӧмсяньыс, да, сэтшӧм пограничнӧй кутшӧмкӧ психика. Либӧ йӧз, кодъяс кутшӧмкӧ, кодъяслӧн мыйкӧ ыджыдтор суис, ыджыд лёктор ли, шог ли, мыйкӧ сэтшӧм кутшӧмкӧ катастрофа вӧлі, найӧс ловйӧн колисны. Сэтшӧмъясыслӧн наяслӧн воссьывлӧ вот сійӧ быттьӧ состояние, да. То есть найӧс оз пуксьӧмӧн вот тадз думайтны, ага, вот час ме пыравла, видзӧдла. Вот. А эм кутшӧмкӧ мыйкӧ техникаяс, шуам, велӧдчӧны. Сійӧ жӧ мыйкӧ дух пыр аддзысьяслӧн, шуам, босьтны кӧ, да, найӧс лыддьӧны, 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 лыддьӧны сійӧ мыйкӧ, босьтӧмаӧсь, шуам, псалтырь ли мый ли, вот сійӧ сьылӧны, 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 и пырӧны сійӧ состояниеас. Сідзжӧ исихастъяс, найӧс вӧлі молитваяс лыддьӧны, пырӧны. Мыйкӧ ас та асыввывса йӧзыд медитация, да, тоже кутшӧмкӧ. Босьтӧны шыяс, звукъяс кутшӧмкӧ, бергӧдлӧны, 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 и найӧс воӧны сійӧ мыйкӧ лунся да войся вежӧр костас, быттьӧ сійӧ сумеречнӧй состояние лоӧ, да? Мыйкӧ сэтшӧм ни сэн, ни тан. И вот сэки быттьӧ заводитӧны кутшӧмкӧ лыддьыны, аддзыны, видзӧдны кутшӧмкӧ пасъяс. Гӧгӧрвоны пасъяссӧ. Но сійӧ колӧ ещӧ гӧгӧрвоны, мый сійӧ вӧтъястӧ ставным аддзам. Но кызвыннас, но он век вермы вӧтсӧ сійӧ восьтыны. Колӧ йӧз, кодъяс, шуам, висьталісны, вот тайӧ, вот тайӧ, тайӧ, тайӧ. Сэсся миян, шуам, сонникъяс да мый да петалісны тоже, сійӧ 90-ӧд воясыс зэв уна прӧстӧ вӧлі. Сонникын гижӧма, вот вӧтасин сійӧс, лоас сійӧ. Но тайӧ сонникъясыс ӧд вӧчӧмаӧсь, шуам, важӧн нин. Тадзи сонник по Миллеру да мый да сэні. Сійӧ весиг абу мыйкӧ, абу сыын делӧыс, мый сонникыс сійӧ неправильнӧй да важӧн вӧчӧма. А сыын, мый ӧти и сійӧ жӧ образ вермас петны разнӧй йӧзлӧн, разнӧй мыйкӧӧн. Сійӧ кутшӧм контекстын сійӧ петіс, да, мый йылысь тэ вӧтасян. Кодъяс сэні вӧлісны вӧтас, да, важ йӧз, мыйкӧ, ӧнія йӧз, кодъяскӧ тӧварышъяс, тӧдсаяс, кулӧмъяс, мунӧмъяс. Сійӧ ставыс мыйкӧ. Ӧти и сійӧ жӧ образыс воссьӧ быд вӧтын разнӧя. Сійӧ только мортыс ачыс вермӧ восьтыны сійӧ. Мый сійӧ аддзыліс, мый сійӧ мыйкӧ, но мед восьтыны, сылы колӧ сюрӧссӧ гижны сійӧ вӧтсӧ, мый вӧтасис, сэсся мый сійӧ вермас лоны, шуам, да, кутшӧмкӧ, но эм ва, сійӧ век йитчӧма, шуам, олӧмкӧд, да. Вот ва вӧталін, визув ва, сӧстӧм визув ва, сійӧ нормальнӧй мыйкӧ олӧмыс. Ва пиас пӧдан, сідзкӧ мыйкӧ олӧмад тэнад дзуб мыйкӧ. Няйт кӧ ваыс. Да, няйт кӧ ваыс, сійӧ сідзкӧ висьман, или кодкӧ висьмас, или ещӧ мыйкӧ, вот сэтшӧм. Ну вот, ӧтитор мыйкӧ архетипическӧй быттьӧ сійӧ образыс ваыс, да? А кыдз тэ сійӧс аддзан, кутшӧм мыйкӧ, тэ сійӧс вуджан, тэ сэні пыжын кылалан, сэні варччан, сійӧ ставыс быттьӧ вежӧ нин, неуна содтыштӧ вежӧртассӧ. Эм миян юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ: морт ведь вермас аслас олан туйлӧн вариантъяс пиысь коланасӧ мӧвпавны не вежӧрӧн, а мыйӧн? Ну, медым бӧрйыны. Вот мыйӧн, да, шуим, сійӧ да, сійӧ жӧ инсайтыс и эм, вот мыйкӧ. То есть вежӧрӧн вот тадз тэ, шуам, бӧръян, вот ме татчӧ муна, сэні меным шедас вот тайӧ, сэсся муна сэтчӧ, сэсся босьта тайӧс, вӧча тадзи. А вермас не сідзи лоны, шуам, да? И тэнад зэв уна вариант, уна торйысь позьӧ бӧрйыны. Тэ верман татчӧ мунны, верман сэтчӧ мунны, да? Мед быттьӧ кутшӧмкӧ мыйкӧ туй пом корсьны, верман разнӧйлаӧ мунны. И он тӧд, мый бӧрйыны, вот сэки, шуам, отсалӧны сійӧ жӧ мыйкӧяс. Вот вӧтъяс, сійӧ жӧ гадайтчӧмыс, мыйкӧ шыбитны кутшӧмкӧ, мед вариантъясыс сійӧ кутшӧмкӧ ӧтик, ну, шуам, шыбитін кутшӧмкӧ мыйкӧяс, да, сьӧда еджыда бедьяс, обычнӧй бедьяс, да, кутшӧмкӧ лыдӧн босьтін, шыбитін. Кодыс унджык, сійӧ вариантсӧ и бӧрйин, шуам, да. Мӧдыс вермас не лёкджык лоны. Но тэ тайӧс бӧрйин, и тэ сійӧ туйӧдыс сэсся мӧдӧдчин. Сійӧ мог пуктӧмӧн мӧдӧдчан сійӧ туйӧдыс, и быттьӧ сы пыр нин сэсся. Но, а оз кӧ артмы, да? Некутшӧм сэсся сомнениеяс абу. А мый, но, да, но эз кӧ артмы, шуам, сійӧ бӧрйис сійӧ туйсӧ, эз артмы, и мый сійӧ сэсся мыждӧ, вот ме, йӧй, мыйла ме кывзі тайӧс, и мыйла ме бӧрйи тайӧс. А эз кӧ артмы, сійӧ шуӧ, вот мыйкӧ, гашкӧ, тайӧ могыс менам неправильнӧ пукті, могсӧ. Гашкӧ, оз ков тайӧс мортыслы. Гашкӧ, тайӧс оз ков вӧлі меным вӧчны, да. Мортыд сійӧ асьсӧ мыйкӧ раз оправдайтас век. Вот. Гашкӧ, ме неправильнӧ вот вӧчи, мый вообще тайӧс кӧсйыси вӧчны, шуам, да? Босьтчи тайӧс вӧчнысӧ. Колӧ вӧлі мӧдтор вӧчны. Ага, но интересно. Либӧ шуны, ладно, тайӧ эз артмы, видла мӧд туйӧдыс. Мӧд мыйкӧ вариант видла сійӧ, шуам. Но кыдз шуасны, мортыс ассьыс, да, олӧмсӧ, ассьыс судьбасӧ ачыс вӧчӧ, да? Тайӧ эм. Ну, кодаркӧ боксянь, да. Ага. Кодаркӧ боксянь. Вот шуинныд гадание йылысь, зэв интереснӧ, да, ӧні тайӧ таро, да, мый комияслӧн сійӧ эз вӧв, кыдзи комиясыс гадайтчисны вот татшӧм бӧрйӧмас. Но та йылысь миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, и реклама бӧрын нин сёрнитам. Кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, водзӧ сёрнитам коми мифология, да, коми традицияяс йылысь Олег Иванович Уляшовкӧд. И сёрнитім сы йылысь, мый мортыс, да, кор кӧсйӧ мыйкӧ вӧчны, оз тӧд, кыдзи вӧчнысӧ, сійӧ гадайтчӧ, гадайтӧ. Ну да, вошӧ. Да, да, мыйкӧ. Туйвежас вошӧ, сійӧ оз тӧд, кутшӧм туйӧд мунны. Вот комияс кыдзи, кыдзи. Сэки шуам мыйкӧ, зэв ёна вот отсалӧны сійӧ жӧ шегъяссӧ босьтны, да, сэні нёль позиция, нёль вариант позьӧ бӧрйыны кутшӧмӧскӧ, да. Вот шыбитін, кутшӧм вариант усис, сійӧ туйӧдыс и мунін, да. Ага. Либӧ вӧлісны, шуам, черӧшланъяс. Черӧшлан сійӧ мыйкӧ пермякъяслӧн ӧні паськалӧма, шуам, ну, кольӧма на, миян гежӧдджыка сійӧ вӧчлӧны, шуам, нянь зыр вылӧ ӧшӧдӧны чер, червонь вылӧ, сідзжӧ, шуам, ӧстякъяслӧн шаманъяс вӧчӧны, ага, миян сідзи вӧчлӧмаӧсь, мый пурт вылӧ ли пурт ли чер ли ӧшӧдӧны, шуам, мыйкӧ эта кок червонь, червонь вылӧ. Вот заводитӧны юасьны, да? Вариантъяс, да. Ага. Вот тая, гашкӧ, оз вӧрзьы, тая оз вӧрзьы, тая. И через сійӧ вӧрзьӧ, вот сійӧ мыйкӧ, шуам, вомидз, коді ыстӧма, сійӧс вӧлі юасьӧны, либӧ ним бӧрйӧны, кутшӧм ним сетны кагалы, ага, шуам, пос чужӧм кагалы. Вот нимсӧ лыддьӧдлӧны, коді ним вылӧ сійӧ черыс вӧрзьӧ, вот сійӧс нимсӧ и сетӧны, шуам, да, или пурт. Сійӧ ёнджыкасӧ оружиеӧн, чер, пурт. Ме помнита, челядьдырйи ми сідзи ем, суниса ем. Суниса ем, да, вот сійӧ мыйкӧ суниса ем, сійӧ. Да, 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 сійӧ качӧдчӧ. Вот тоже сійӧ гадайтчӧм быттьӧ, да? Эм тэнад некымын вариант, сійӧ вариантсьыс, сійӧ вот мыйкӧ туй вожъясысь, туй вежсьыс, сулалан туй вежас да сійӧ туйясысь кутшӧмӧскӧ бӧръян аслыд, да, ӧтикӧс. Но ӧні, шуам, тайӧ гадайтчӧмыс, наверно, ёнджыка кыдз, ну, развлечение ли мый, ворсӧм кольӧма, да, коркӧ вежа кадӧ, сэні Рӧштво водзвылын либӧ Рӧштво бӧрын, сэн вот тайӧ кадас гадайтчӧны. Да, а водзсӧ кыдзи? Но водзын сы вылӧ видзӧдӧмаӧсь мыйкӧ неуна серьёзнӧйджыка. Дерт, Рӧштвоса гадайтчӧмъяс да мый да сійӧ, но сійӧ тоже гадайтчан, да? Верӧс сайӧ петан али он. Кык вариант. Вот. Либӧ петан, либӧ он. Тэныд вот колӧ тӧдмавны. Тэ он тӧд сійӧ, шуам, вот кыськӧ колӧ корсьны, гашкӧ, он куж ли мый ли мортыс, да? Вот сійӧ мыйкӧ усис сылы, вот таво верӧс сайӧ он пет, да? И сійӧ сы йылысь оз думайт. Сійӧ бокӧ вештӧ, ладно. Та йылысь ми аски думыштлам, да? Локтан во. Либӧ наоборот, вот верӧс сайӧ петан таво, сійӧ заводитӧ корсьны, сідзкӧ мог пуктӧма, ага. Колӧ таво верӧс сайӧ петны, сійӧ, да, просто мыйкӧ меным Рӧштво войӧ петавлы, да? Или мыйкӧ рӧмпӧштан водзын тэ гадайтчӧ. То есть ме тӧда, мый тадзи лоӧ, сы вӧсна мен колӧ вӧчны ставсӧ, медым тайӧ лоис. Петавліс, петавліс, сідзкӧ должен лоны, вот тайӧ мыйкӧ индӧма мен бара жӧ, да? И вот мортыс сійӧ мыйкӧ чукӧртчӧ, асьсӧ чукӧртӧ, и сійӧ туйӧдыс заводитӧ мунны. Но да, та йылысь жӧ зэв часто гижӧны и психологъяс, шуам. Сійӧ жӧ, да, та психология, да, сійӧ жӧ карта желаний, зэв моднӧй, да, кор визуализация, сідз шусяна, кор мортыс серпасалӧ сійӧ, и сійӧ мунӧ сылань. Мифология, мыйкӧ, сэтшӧм обрядъяс, бурдӧдчан, мыйкӧ веськӧдчан обрядъяс, сэтшӧм, сійӧ ставыс, да и тшыкӧдчанъяс тоже, ставыс йитчӧмаӧсь психофизиологиякӧд. Мортыс кӧ эскӧ. Зэв бура, и мыйкӧ, зэв бура вот нэмыс сійӧ велӧдӧмаӧсь. Но миян мый, став инструментъясысь ми асьным только. Вот. Ӧти инструмент ме, да, мортыслӧн. Сэсся некутшӧм инструмент абу. Ну, остальное сійӧ содтӧд нин, кыськӧ мыйкӧ корсялӧ, кутшӧмкӧ чер, пурт да мый да мый да, сійӧ только миянлысь нюжӧдӧ мыйкӧ. Черыс да пуртыс миянлысь гыжнымӧс да пиньнымӧс нюжӧдӧны. Да? Шуам, сідзи босьтны кӧ. Вот. И мортыс ачыс сійӧ асьсӧ туявны только вермӧ, и вот ставсӧ, мый сійӧ тӧдмалӧ, вот кыдзкӧ мыйкӧ артмыліс тадзи, артмыліс сідзи, кутшӧмкӧ закономерность корсьӧ. И сы вылын подуласьӧма став мыйкӧ. Йӧзкост сійӧ магияыс, мифологияыс, но мифология сійӧ абу текстъяс, шуам, да, абу куш гижӧдъяс. Вот босьтны кӧ, шуам, Гегельӧс, мыйкӧ Ницшеӧс, философъяс, Кант, кодкӧ ассьыс философия вылас видзӧдласъяссӧ гижис, лекцияясӧн лыддис, да, сэсся бӧрас йӧзӧдіс. Кодкӧ гижис романъяс моз, сэтшӧм художественнӧй формаӧн. Кодкӧ трактатӧн гижис. Но шӧрас ӧти, философия, да? Сідзжӧ и мифологияыс. Вот мифологияыс сійӧ вот сійӧ, мый шӧрас. А кыдз тэ сійӧс висьталан, кыдз тэ сійӧс восьтан, тэ верман текст кутшӧмкӧ вайӧдны, да? Сэтшӧм мыйкӧ вербальнӧй быттьӧ, да? Тэ верман действиеӧн мыйкӧ вӧчны, да? Вот кулӧм нюжӧдӧма кутшӧмкӧ тыв, да? Сы вылӧ тальыштны оз позь. Вот. Тэ он думышт, мый, мыйла оз позь, мый водзӧ лоас, мыйла, вот тӧдан, мый сэтчӧ тальыштны сы вылӧ оз позь, воськовтны сы вӧмӧн оз позь, оз шед чериыс, да? Сійӧ жӧ ружьеяс вӧмӧн, шуам. Вот кутшӧмкӧ примета, да? Тэнад нинӧм абу мый керӧма, вот мыйла сійӧ оз позь, тэ он, бара жӧ он логическӧя сійӧс. Просто оз позь, сы вӧсна мый оз артмы, оз удайтчы. Вот. И он думыштлы, мый вот мифология верх-низ быттьӧ, вылыс-улыс, да? Ен да омӧльсӧ, мыйкӧ вожмавны, мыйкӧ улысас быттьӧ шыбитны сійӧс. Увтыртны мыйкӧсӧ, да? Ассьыд кыян кипельтӧ рудитӧ. Сы йылысь тэ он думайт, но сійӧ мыйкӧ быттьӧ действие артмӧ, да? Кывйӧн, вӧчӧмӧн, шуам, сійӧ жӧ вуджӧръяс вӧчӧн, кутшӧмкӧ предмет, да, вот тайӧс, например, да? Вуджӧр. Вуджӧрыскӧд мыйкӧ йитчӧма. Тэ он думайт, мый сійӧ йитчӧма да мый да мый да, мыйысь сійӧ, кодысь видзӧ ли оз ли. Вот. Сыкӧд мыйкӧ йитчӧма, тайӧ уже предметнӧй, да? Вуджӧр тайӧ оберег, да? То есть тэнад мый юрас, сійӧ вот мифологияас юрад бергала, вежӧрад, да? Но а кыдз тэ сійӧс мифологиясӧ восьтан, тэ верман кывйӧн восьтыны, висьтавны кутшӧмкӧ, мойдчыны, да? Миф висьтавны, сійӧ жӧ мыйкӧ эпическӧй кутшӧмкӧ гижӧд. Вот, верман действиеӧн вӧчны, да, мыйкӧ вӧчӧмӧн. Верман кутшӧмкӧ кипельӧ сійӧс сюйны. Вот сійӧ ставыс, вот это пермскӧй зверинӧй стиль, тайӧ, сійӧ ставыс мифология, сӧмын вот кисьтӧма сідзи. Кисьтӧма, и ӧні унатор миянлы гӧгӧрвотӧм сэн, шуам. А коді сійӧн вӧдитчис, сылы ставыс гӧгӧрвоана. Вот босьтіс вот тайӧс, сылы гӧгӧрвоана. Тайӧс босьтіс, гӧгӧрвоана. Тайӧс меным оз позь вӧрӧдны, тайӧс гӧтырлы оз позь вӧрӧдны, да, шуам. Вот сійӧ ставыс ӧтта быттьӧ йитчӧм. Но тайӧ нӧшта, да, сідз шусяна правилӧяс, тайӧ нӧшта этикет, гашкӧ. Но сійӧ, да, сійӧ. Но шуӧны тайӧ, да, сійӧ жӧ обрядность, обрядовость, да. Да, сійӧ жӧ суевериеяс, да, мый сэні, пурт йылысь оз позь сёйны, и ӧтарсянь кӧ тайӧ суеверие, да, тайӧ мыйкӧ лёктор лоӧ. Мӧдарсянь кӧ тайӧ мортсӧ видзӧ, ну, тайӧ опасно. Сёйны ёсь пурт йылысь, да. Но сійӧ ещӧ и коймӧд кӧ тайӧ этикет, тайӧ мисьтӧм. И, ну да. Мисьтӧм мича сійӧ сэтысь жӧ первой петіс. То есть эм мыйкӧ, кутшӧмкӧ физическӧй быттьӧ мыйкӧ, опаснӧй пуртыс ачыс. Сэсся мӧд быттьӧ сійӧ сэтчӧ йитчӧ мифологияыскӧд, мый мыйкӧ керӧма, магическӧй кутшӧмкӧ пуртыс сійӧ, и омӧль ли паныд, аслыд паныд кӧ бергӧдан сійӧ пурт, да, да, пуртыс сійӧ сідзкӧ мыйкӧ. Омӧльыс вермас кыдзкӧ мыйкӧ сюйсьыны сэтчӧ. Или асьтӧ омӧльӧн лыддян. Вот. И сэтысь вот петӧны мыйкӧ, кыдзи пызан сайын асьтӧ колӧ мыйкӧ видзны, кутны, кыдзи йӧзкӧд, сэні уже сэсся мыйкӧ, кутшӧмкӧ йӧз дорас вежа видзӧм, вот миян комиясын, да, вежа видзны. Абу просто мыйкӧ культурнӧя да, воспитаннӧя да, а вежа видзны. То есть вот тэ тӧдан, мый эм вежа торъяс, да, священнӧй торъяс, да. И тэ сійӧ священнӧй торъяссӧ видзан. Священнӧй торсӧ видзан, шуам, морт дорӧ шыӧдчын, вежа видзӧмӧн. Он просто шыӧдчы. А сійӧс вот мыйкӧ пыдди пуктӧмӧн, вежа видзӧмӧн. Сы вӧсна мый тӧдан, мый вот тайӧс мортсӧ кӧ, шуам, мыйкӧ керӧн кыдзкӧ, кырыштін, парсыштін кывнад, тэныд вермас мӧд ног бергӧдчыны, шуам, да? Мӧдарсянь кыдзкӧ лёкыс локтас, не обязательно вот сійӧ мортсянь. Миян некымын минут нин колис, да, окота эськӧ вӧлі юавны тайӧ вуджӧр, да, ті шуанныд, шусьӧ тайӧ оберегыс. Тайӧ, да, вот тіян ош гыж, ош гыж, крест. Тані мыйкӧ. Тані язычество и христианство, да. Но православнӧй, тайӧ Эфиопияыслӧн мыйкӧ пернаыс. Но всё равно христианский. Христианский, да. И тані ещӧ протож эм менам. Сійӧ мый? Протожыс сійӧ пыстӧм ем. Ага. Вот. Ставыс ӧтлаасьӧма, ставыс мыйкӧ йитчӧма мыйкӧдкӧ. Вот сійӧ меным ӧтар боксянь кӧ казьтывлӧ мыйкӧ кутшӧмкӧ ситуацияяс. Ага. Кор вӧлі сійӧ мыйкӧ. А мӧдарсянь, но, вот комилӧн быттьӧ мыйкӧ. Оз эськӧ морӧсас комиясыд новлыны. Ме тайӧ тоже нопйын кыскала. Коскас, да? Да, комияс ош гыжъястӧ коскас ыштӧны. Ме вот тадзи, мукӧддырйиыс пасьтавла тадзи. Но миян пызан вылын эмӧсь небӧгъяс, «Мифология коми», та энциклопедическӧй небӧг некымын кыв вылын весиг. Ну да, миян роч вӧлі мыйкӧ «Уральская мифология», ага, зэв ыджыд проект лӧсьӧдлім, быттьӧ мыйкӧ ставсӧ нганасанъяссянь Венгриясӧдз, мичаджык небӧг, финиясӧдз. И вот миян первойя томыс петіс «Коми мифология», быттьӧ сэки, 99-ӧд воын. Медводдза томыс петавліс, сэсся «Уральская мифология», сейчас, наверное, квайт том и лои. Остальнӧйыс помӧдз эз во. Миян бура мыйкӧ котырыс зэв бур, вӧлі кӧкъямыс морт уджалӧм. Вот. Конаков, этнограф, сійӧ быттьӧ мыйкӧ юрнуӧдіс миян группанас медводз. Миян петіс, сэсся английскӧй вылӧ вуджӧдісны. Вот, зэв сьӧкыд вӧлі вуджӧдны, самӧй миян, шуам, олысьяс пывсянайка, керка видзысь, сэні мыйкӧ кутшӧмкӧ гоблинъяс да мый да вӧлі первойсӧ вуджӧдӧмаӧсь. Ага. Сэсся зэв дыр лоис мыйкӧ, первой редактируйтны коми. Ӧти переводчик вуджӧдіс, сэсся мӧд сійӧ шыльӧдіс, мыйкӧ этнограф. Коймӧд босьтчис сійӧ фольклор боксянь. И нёльӧд переводчик вуджӧдіс сійӧ научнӧй английскӧй вывсьыс американскӧй английскӧй вылӧ, мед паськаліс ёнджык. Вот. Но комиӧн абу, комиӧнас колӧ вӧлі, но мыйкӧ. Коркӧ мог пуктывлі эськӧ заводитлы, но сэсся думайта, ӧти-кӧ, тані зэв уна тор колӧ вежны. То мыйкӧ содтыны, мыйкӧ киритны татысь, мӧд-кӧ, кӧкъямыс автор, сійӧ колӧ ставыскӧд сёрнитны, ставыслысь разрешение корны, тайӧ колӧ гижны эськӧ выльысь. Мед ӧти кипомысь вӧлі гижӧма, ӧти мыйкӧ. Да, Олег Иванович, миян кадыс помасис. Та йылысь позьӧ сёрнитны зэв уна, да, помтӧг, зэв интереснӧ. Эг удитӧ тіян небӧг йылысь сёрнитыштны. «Излань зыран, зарни зыран». Тайӧ вот тоже, тайӧ книгасӧ ме гижлі, тайӧ тоже подуласьӧ мифология вылын. Коми мифология. И тані, да, эпическӧй быттьӧ гижӧдъяс, но коми мифология вылын подуласьӧ. Ага, кадыс помасис, удита сӧмын висьтавны, мый зыран кывыс, да, зырянь, зэв интереснӧй теория эм та кузя, и кодлы лоӧ интереснӧ, сійӧ вермас, ог тӧд, гижны Олег Ивановичлы контактын либӧ аддзыны тайӧ небӧгсӧ. Кадыс помасис, аттьӧ зэв ыджыд, Олег Иванович. Да, мӧдысь коркӧ тані паныдасям на, сёрнитам на та йылысь. Ну, Инны Господь, тіян аттьӧ. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті фольклор туялысь, этнограф, филологияса кандидат Олег Иванович Уляшевкӧд. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.